C'est bon. Assalamu alaikum. Salam. Anda niyo de tushukuri ya ze juhudi za hanyu wa mparani pvanu leo. Lakini pvili ni bushiri warangaliyao, na ndo duka urishidiya pvanda pvanu, warangaliyao wa, wajuze ukaya, ngasi pvanu ngarihadisiyo. Ngarihadisiyo nukta ikao, ngaridjuwao bwenda pvandza la maha mitsanu, ili suala ilo kala hafidisho wa Komori, wontsi piya. Ba, kari waswili daraja ukaya kari mparani pvanu tsena, conférence de presse, kamdjozi balabala piya zaka zakaya. Leo inu, daula idjitamka, ukaya mahakama ya juu, tsikati zamba ndroso kuyila, ukaya na restahamili rilinde, ili ridje rione, sharia, heli shambao. Ero ko wakamba ukaya zindru wadjidjana, wakamba kawaduka sharia. Esi sirika amini tsena ukaya baadhi sharia, ngapvo sharia. Baada apvo, udora karabeha ere kuru ya haki, ku Suprême. Ile inu, ngarifesha ya nao ukaya ekuru, wadjitamka, ramdande hommage mahakama, wa timizi le kalima linu, le suala linu, walirenge kirari, warenge décision. Ukaya, kabla raba mana kaushtaki wa ka dossier, kandi yo wiyo fundi Djibrilu, shemedji wangu. Karibe ya ukurda, ku Suprême ili yende yangaliwa, ili ze procédure za. Nde yungi ya ukaya, pvala, cour d'appel, hatua wairenga, kidjaka hatua ya kisharia. Wairenge waendjezeza fundi, 5 millions. Wakati kari za bandro pvenu kuswila, ka mabadi 7 millions. Sha, wabuha wandru, wende wafanya isharia, wakaona masula, wakaza 5 millions, ifanywa 22 millions. Hau pvenu fundroni, udo warishindiyao waelewe, ukale suala, lidja ukaya lihundrihana ukaya wilo wilo, ukaya e 5 millions yakaziwa, iyo, kuru waonesa ukaya iyo katsi haki. E 5 millions yakaziwa, mndru maila e 5 millions. Yapvo nyinyi ufahari ukanyo amba ukaya, arrêt wiyo, ngamdjuwa ngu za kisharia, ukarebeha avocat de akaobehe dossier, au cour d'appel, au Suprême. Yapvo yeye bandi arrêt ilawa, banda 3 jours, yo andziwa, e bandi andziwa, nge bidi yo kisharia, e dende arenge, e fa de lo enregistré, unu, ku Suprême. Na pvanu hina avocat tsoka yaho ku Suprême, sha pvala ma avocat spécial ko, haugrewa, ungu certificat hula, wafanya za hula. Miongoni mwe avocat wahangu, wahatru, Mohamed Youssouf, mumdande hommage, je dis bien. Ukaya pvanu kamrohani kwa Youssouf Moussa, pardon. Youssouf Moussa hafanya hazi pvanda mwana. Hafanya hazi ya ki professionnel. Yo wadjibu nimdande hommage. Ha dzina la shemedji wangu, fundi Djibril. Ha dzina la Ibn Ras. E hazi pvanda mwana ifanya na Ibn Beko, e arrêt wiyo, e dossier wiyo, iwe aula. Hayandziha, haundro. Ha, hata ku Suprême, kwadja tabiha, waono, ezikulu pvanu zaka. Yo de hazi ikao, avocat hatru, Mungu nambariki, mwambe kama marasa ya, mwambe ukaya, ili akautsongeza, zinu zidjiri leo, de hazi yaifanya, de mana nda hommage, kwa doi baha sana, ye de azifanya, ye de andziha, mandzishi ya pveha, wenge, e wadjibu mnde hommage. Lakini, tsikandza nipvenu wendo, haukaya pvala tsizamba ndro, ukaya, dhuluma wiyo, be dhuluma wiyo, ukaya mapesa. Baanda nyinyi ma journaliste, ala mdjoka uya uzisa, sha mimi msamwishiye déclaration ya shemedji wangu, ukaya mapesa, kartsu ya tsaha. Kartsu yandza, sa ritowa, sa mbo ritowa, ritowa. Lakini kena uziya, upvenu wa zindrongo zinu, ha upvenufu. Kifaswa ha ukaya, le kalima linu, litsinde lidorenga daraja, djo lizifanye wasa tsena. Ha ukaya, usikitifu mi nilo nuwo hindri. Amina usikitifu harumwa mafundi, maulama, wa entsi inu. Amina usikitifu ndo ndo ndo. Ha ukaya ngwadjilawe nyama hama wana zimfi. Na yo tsi de hilo lazimu wakaye. Yo tsi de raone mafundi waka mwe ntsi inu. waka ustehilana, waka uhushimiana, waka uviriliana. Tsi nde daraja iliyo leo mafundi. Fundi na fundi ngwalanao, ngwadezanao, ngwateze na shiere. Fundi kotosha ndrongo za mndru ula kutsuzidjuwa, kutsuzidjuwa mahure zerenge ya u. Tsi haki. Mana zamba ujau, ngamina ushahidi ukaya, e fundi, dzima kao hakao cour d'appel, wode denje ze 5 millions. Hapviri bavuna ka ministre tsena, hashemeza ukana lipve, mwishezo yakahamba. Zila tsi swifa za mndru fundi. Zila tsi swifa za mnashioni. Ugabili fundi hama ndawe umfedhehi. Ahalani zila ndrabo. Ahalani wewe ndo uzipango. Tsi haki. Tsikazana zambe pvanu. Kaya, zinu zinu zirenge nvuu. Maulama, wanantsi. Swamiri zambe. Ukaya, tsiziwono. Mimi ngami victime wa zinu izo za mafundi wanu. Kati zamba pvanu. Mshele yawo waparofanya bundjulio kuu. Kuza uyana shadhuli ya Moroni mitsikapvo. Wagabiliyo Sambi wamrede mndru tsi hindru, bahi. Kwatsina objectif Sambi. Samba djana ushiya. Sezino shelezo kaya wakati wa hale, waka wandru hunu wamba Mwenyezi Mungu katsi. Hawambo kamzamba, Mungu katsi. Wakati utsoka ondrongo shele yawo na dumungu wawo. Lelo tsoze garaka, Sambi shiye, Sambi sha kotofanya bundjulio le maulama, mwanzo mambinu kabano iba inangu nao. Mitsiporo wagabili. Ah, ndo suku wakaza dja tuteze. Sambi sheo Moroni pvanu kateze ikili. Kapvatsi mndru ya subuti ya heza ledji, kapvatsi mndru subuti adjitole wondami. Tsifanya conférence tsiziya, tsiwagabili ye notabilité ya Ngazidja, ne maulamao. Ekekeze no ngondi zo tsekuza wadjo Moroni pvanu, kwana udja. Tsiwaziya kwadjadja, alhamdulillah. Sirikali yaka kilindani sheria, ukatrara ledji hadiziya. Ukasamba tsidja toza shere hunu. Karidjaziya tsidja toza shere ni pvanu wandzao sha Moroni uriziya. Karidjo kapvanu roni ruza kichafu zifanyishi. Ruka madiso. Sha fundi. Bina raka wani raka ye fundi. Kamiti zolani mafundi. Zolani fundi, zolani fundi siya, tuza ngu, usomesa Qur'an, zolani mbe yangu, fundi alwa zaidi, asomesa Moroni kamili. Nga kandja veriliya fundi. Esha fundi. Ah, butsangamia. Abu tita wenziya. Donc, muwa veriliya mafundi. Donc, sina kubali lelo inu, wadodjilana djama, nazifi. Lelo fundi kudjo kauvakiya, bana inu djo do tula maingo na mangaro na zene tuliza. Nizo fanyao. Izo rambo mwe darasa tuli zo rifanyao Mirani. Izo zo rifanyao mapva za maziyo. No malaoni, ala kulli hali tsi haki. Na rekebeshane. Sisi ratsusoma ratsu wa uyapaha. Sha ngaridjuwa ukaya haina fundi ya kasubutu. Gabili fundi mara kwa Mwenyezi Mungu. Amwado baka yeya, eni ya gabili mnashioni, wo Mwenyezi Mungu waye. Hatori ya Mwenyezi Mungu. Si mwanadamu. Kamwe wa mafundi, wanu ngwari ni kutwa ankili. Wanu ngwari tu, ngwari tazauna ajali. Mafundi wao kwatsubiriliya. Wani ntsi yangamia. Ntsusheni djila ye mafundi wao. Shodo tso shaka fundi mndru adjike djaba, wodja, woye dja, woye dja, ufanya kina critique tsi haki. Na wangaliye muhimu wahao. Wasomeso wana Qur'ani. Wasomeso wana ziyo. Watahadharisho wandru. Warudhiye. Ntsi yangamia. Kapvatsi mwanamshe, kapvatsi mwanamme. Ulanga ngo, parce que kapvatsi maibwa. E maibwa tso wala, ola djau, ola djau, ola djau, critique, non. Kapvatsi uhandzi. Na ase, kayiri wa radjilane. Parce que mimi zanu zambao ndizo, ukafundwa kamili, ugabili fundi hama ndawe, umrede mndru tsi hindru, ala kulli hali. Tsi haki. Tsi haki. Na sisi rikiri, bidiri duwa dungo mwando wahao. Parce que amba kwa dungo mwando wa mtrume. Wo mwando wa mtrume ndaula. Gabili no shora hama ndawe, mrede mndru tsi hindru, mkaze ndrabo na pvala udwa zifanya. Tsi haki. Na rende Mwenyezi Mungu. Rentsi ndizo na hamba suku ila. Kama ndamu woyi. Ze makri zatru zinu piya. Wakati kawo kibri. Wakati kawo ngo fasiwa ze nguo bila kutsuhandza. Uya kandza umtsengele, watsukahandza kuhutsengeleyo. Huvaziwa. Hutwa djanaza no ndo kutsudjuwa mwanadamu. Ndo Mwenyezi Mungu kamweshela yapvo. Sha ze makri, na ze ndrini, yapvo kamsuhada wanadamu hado Mwenyezi Mungu. Donc, mali suala linu, mi tsikaza bene so kaya, riswami, fundi swami, sisi riswami haina mdira hambwa. Mi ndo mshangu, pvanu kari, mi ndo mshangu, pvanu rakara zeki mapesa tsitolwa. Mpaka e cour ilawa, e décision ya cour. Lelo ntsa inu ilawa. E cour amba redjeze, sha si karisuhatsa pva. Fundi hamba riswabiri, riswabiri. Sha ngamwambiyo unu ukaya, eka ramba riswamihi Mwenyezi Mungu pvanu ngena zahe dhuluma. Ah, non, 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 Mwenyezi Mungu ngena dhuluma, mwambiyoni, bo Komori. Hauka eze 22 millions zila razitowa zila mzambo pvanu. Ngapvo mdzima. Mapesa yale yenda hula katikati. Ika ngufikiri ntsi zidjuwa msidjuwa. Tatatsa de tsindi wona. Usiku ula rafanya ndi na bedi ni libérewa. E kuruwa kase yare, e mdru wa panikeya. Haroho biro balele gara rema upande dju, de mapesa yala wayo, ase kibidi. Mapesa yala ya towa yala. Tsizi wono, bo fundi, bo kese di wana zikazane, wandru wa iri darasa. Nda Mwenyezi Mungu nguridjibuliyo. Ono Mwenyezi Mungu ngudjibu unu duniani. Ngufanya ze makri zao, Mungu ngudjibu duniani ndo yowona. Tsi iyo randzi, ora, hunu randzi ngaronesiwao. Izo tsizi wono mimi, Docteur Masi. Tsina mana nimvumbule dzina lo mama ngwadjo mdjuwa. Nde garulele sa nde hamtsanga, nde tsanga iha, ode mapesa hatru. Yala. Nde mana ramba karitsuhandza. Haka mkadobe hamisili. Mwenyezi Mungu akudjibuliye, kupviri bavuni tsena ukamba kana mnikiyo. Wale misili yo huredjeyi. Ha? Ini sa wasoma duwa. Mwenyezi Mungu ya upvenuleze kweli. Kupviri bavuni, wande tsena ngofanya zindru wadji. Wale misili wa iduwa wasoma ila ngecho huredjeyi. Hakuhamba kawade walo dhuluma. Ede lira hamba pvatru. Nabo walo dhuluma. Nge ngasi makini, ka Mwenyezi Mungu kudjo ridjibuliya. Haka ngarona za mso djibu. Donc, izo ndo mana kandza rimpare ne pvanu. Rimwoneseni ukaya, na changer twabiya ntsi dingohi. Martaba. Madziro. Tsomba ndrongo harenge zila kweli, zila hukwenjeza zaho. Na hala ni sharia, mahakama ze ndrongo ze kweli na shida za renwa. Wakati haki. Donc, pvanu, lelo inu, udjwandza ke wandru wambe, walindao kari ridjibwa, akana udja udjibu zindji. Ralo imandza reshe Mwenyezi Mungu marahaba. Nono iku suprême. Kwa rendre hommage. Akwa mettre suala linu fin. Walo siku la ratowe mapesa, kadjaka la mettre fin. Ikimu wangu kudjaka kina yara eku, Cour suprême ita tranche. Parce que wale djumkinisho Cour suprême ndo mbere na rendjeze. Ya pvadjo kare wandru hiti. Ili mana namba ukaya ngaro wapveshelo marahaba. Wambe ukaya ngaro amine mahakama yentsi yahatru. Halafu mndru wado djuwa tsena, hila de yo mahakama. Ili mndru atsahau haki ya mndru harumwa mahakama. Ili la mona mwaswira kandza nike maraya. Haka pvanu, dossier, yo djuwa ufanyiwa, avocat pveha, pvanu, sha ila vo dossier nde vuriziwa keke tutundwa. Yo ukiri, mwe dunia kamili. Sha ngandzo uyidunga hata idjusiwa, djizo rafanya. Ridungu hata idjusiwa, yo hukumlwa. Pvalo imandza ngaro pveshelo marahaba. Kadwa sa tsena upvesheleya, ya, rono ndo ukaya, avocat wahatru. Na mlipvendo, wala kararenge mavocat wendji. Mahamudu, Armia, wendji. Ko barikiwe nao, ngapvo mdzima raredjeze mapesa. Mzambo pvanu. Ondro mada wao ngwandzo warwande wa hommage. Ngapvo mdzima, hana rare mapesa daho na bakatsa utoreke mapesa. Besha funga Djibrilu, tsi de affaire ya mwana Halima. Yo ngiyo noir sur blanc. Mavocat wasa watawa. Wenda ze kweli zilo pvala. Sha we avocat wahatru Mngu nambariki. We yadjitolea ukaya ye mwana mwashili, ha mafundi ngumwaniliyo. Na pvo riziono, de mana nimfereshe ondro. Ha ukaya, pvaka wawashili yapvo ni watawe dossier. Sha woyi, yatsurengwa engagement kwa ngurengwa avocat, sha haka udjitolea kimwananya kiwashili. Mngu nambariki. Amrande hommage washili ko za wana walona exemple mada wao, walotowa mwimidji. Hata pvahanu, ngamwambiyoni rimdungu yarere, facture yahe rimlipve haraya. Furi mrande hommage. Sha wakati nda wo, izo yafanya rimpveshela marahaba, sha ukakalipvwa, ngapvo ze hazi zahahe, yakauzifanya ngapvo inafasi yahe. Wenge amuhumeyo, maître, ukiradhi. Muri suala linu, rilipve ze charge za mndru avocat yakarengwa, yafanya hazi yahe ya undro. Rilo ma satisfait, si ma nduza Djibrilu, ngasi ma satisfait. Donc, ridjo handza e facture yahe, yeze hazi wafanya kwezi, tukufu. Riwonore ze honore izo, parce que kapvatsi mndru ufanya hazi ya bure. Ha? Ufanya unanya, riwono unanya ufanya, hauka pvwaka wananya wendji apvo no watawe dossier, no wohidungu hata riwasuli pvanu, tsi zamba ndo ke mana rawasuli pvanu, maître ndawe, donc yapvo, ho utukufu waho, muhutsaho, urere facture ya hazi wafanya. Zakadwa sa tsena nipveshele marahaba warishiliyao, waka urishiliya pvanu, waelewe, waelewe he dunia. Ni dunia quotidienne, ni kharibata ina usiku. Ha? Donc, ngandzo wanadamu pvao ndo kahashiri, wadjuheli wairengao. Amziyo yapvo, bese kanyina suala, muzise. Naam. Bon, Docteur Faisal Soulé, journaliste wa Nukta FM ne Al Komoria. Docteur, ngamtsaho ke clair, maze huvumbwa ndrongoo mbili pvanu, huvumbwa swadaka, huvumbwa riba. Ngamtsaho mdjuwe pvanu mapesa mwana Halima yaendjeziziwa. Djumwa yaka hutaji yarenge. Inu riba hau iwa mtru wa swadaka. Pvanu. La pvili. Yeka haende hata hadjitanabahi waye ka ngwandzo aredjeze mapesa. Be kwa mabaka mna urenga. Kakati yo ngadjo urengesheha, au kana urengesheha. Ika yende atowe niya ka ngu redjeze mapesa wandru. Bo Faisal, enge tsidja kamuhuiba yebu ni hupvo he mapesa, tsu lazima huredjeza. Wewe. Si bubu, mwa duma suala, mwa ma journaliste, ntsi mbuzi ngamani. Katsifanya ubayi bundjeni hupvo he mapesa haho. Ukana wandru wa uhimilo dingo na hata udhulumu. Nge ngofikiri kamwe dja hushangaza hata unare mapesa. Kuna, tsina udjana, sasa. Le suala lale swadaka ne riba. Ne riba. Ono swadaka. Swadaka nde natohera dhwamu hangu. Riba ndo rifanyiliya ze makri. Apvo futa kabari yo swadaka. Yo swadaka. Ehe, Mngu pvaye ngudjo kaka yo swadaka na ude uone ze ndrongoo. Ha, yo fundi yakabidi yambe ka yo swadaka, arjo rambe yo swadaka. Sha Mwenyezi Mngu pvaye Subhanahu wa Ta'ala ndo djo ka hukumu. Ndo djo ka uona ukaya pvala docteur. E swadaka ikantsi au kaidja kantsi. Liwa nazo luntsanyisa mbili. Yo fundi yamba swadaka ba. Mi tsudu kusanganyisa swadaka na riba. Apvo Mwenyezi Mngu ndo yara hukumu. Yo. Baralwa nao? Naam. Ngapvina suala, suala titi yapvo. Tsikandza ndjuwe, techniquement, ukaya eka ndjelewa nayi harumwa ye exposé yaho yapvo, honeso ukana ye Cour suprême wa rejeté. Wa rejeté ye décision ikao irandewa harumwa ye Cour d'appel. Cour d'appel. Harumwa ye Cour d'appel. Sha tsikandza mimi nidjuwe ukana, est-ce que nyinyi nganyina umakinifu, au kaye débat yinu yende, kapvatsi mdru tsudjuwa, yende harumwa ze juridiction de fond, ihukumulwa hata iwaswili harumwa Cour d'appel, ngadjuwa we matata yapvira yotsi piya. Est-ce que ba leo nyinyi nganyina uaminifu wa ukaya ye débat yinu ise hisa za kweli, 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 kweli? Ani, isa ika za kifu. Ewe ngapvo djumwa ikuru. Kapvatsi djumwa ikuru. Oda. Sha huzonesa yapvo, huzonesa yapvo ka ngapvo mdru yaka. Mwenyezi Mungu, ndiya, awe, makamulu wa Mungu. Sha kapvatsi djumwa ikuru. Ikuru isa itowa, itowa. Ndemana baka ye affaire imete fin. Ntsi unduwe. Ntsi unduwe wadjo hamoshi. Udjo ripvisa sontsi, ndo kala baraka. Tafadhwali. Tsambe mete, ye affaire imete fin. Ha? Yapvo ridiwaza piya ni zafanyishiha. Sima ndinga zafanyiwa, ne, affaire inu mimi, nge sulu katsi mwendeze ndi mwando hayo dja hunu, hauka tsi maîtriser piya. Hauka pvaka politique pvwari, tsi ndjema politique pvangu tsi tundu tsiwono. Shezi tsi dozere hantsi pvanu lelo. Lelo rale mandza ripveshele Mwenyezi Mungu marahaba. Ne Cour suprême, ne avocat hatru. Mzere hantsi pvanu. Sha nge sulu katsi nambe pvanu. Opvanu zanu nzanda hudja. Sasa pvanu, kanga bwa bale mapesa mavoka wandredjeza. Wamba ukaya, ye affaire yafunga djiburi, lusi ya bwana Halima. Ha? Pvanu pvaro mwezi, mdjo ukana wandru walona influence mwezi. Sha ila tsi nde ezi nde ifanya zinu uzila. Ula docteur ngari mwezi. Ha? Docteur na mshangama ngwa mwezi, warengao mdru wa, wano wa exploiter he pouvoir aloniyo. Ngamwandzo ni udjibu lelo suala laho, wandru wa wondaho. Ondo kamwimili. Kwatsa mwezi. Ngwa wondze. Alhamdulillah. Mana baze donga swala. Très clair. Huka urumia politique. Ha? Undru djini kanga mada wela kisiasa, lindje bwari. Na ritsabu mpira. Ritsabu mpira. Kisiasa. Ha? Sha Mwenyezi Mungu hadjaaliya, ngwa wondze. Waili. Ha? Wakamshangiriya. Mwana Halima. Hindri yarende fundi djiburi nayi. Tsi zamba, pvaka fundi, pvaka mdru wa siasa. Waili wao. Engwa unda. Mwatsa wandzi yaniyo. Na mwatsa wa mabari niyo. Ngwa madasi. Yezi. Inu sawa na puziyo. Puziyo lila bo mwana hangu. Mndru kalewe ezi. Apvo hulewe vu. Kana kibri hata ina wakati décret ya chargé wa pvale ze nvu zaho. Pwa ze nvu piya, bo mwanadamu. Nika wado shangaza unu. Wado shangaza omba. Do, dahu, harumwa ntsi inu. Ufanya makiri, ufanya tsujua. Sha wewe washoka bo kamali wal fajr. Hako kutsuzu na mbili na mbili zinji. Na pvala na bartsi unduwe. Ipvenge, sisi, ngarambawe logique. Eze ndrongoo zinu, uka. Nareziye, e mafundi na mwandzane. Notabilité mwandzane. Hale, lunakawona. Fundi mdzima efanya, huma fundi piya uka wadzima. Ono solution. E problème la harumwa entsi, e mafundi uka ntsi wadzima. Warindrazi, ngarifanyao. She mafundi lelo ngotsuona fundi adora kiemba lelo ngutso cravate. Ye kutsuona, kawe la juba usa utsuwa. Na wono msiri ngotso fatiya tsina uvesheya. Nde tofauti. Apvo imadja ukaya mafundi wanu. Sasa none se tsena ukaya omroho. Bidi wa wizi wanu. Kusina ngapvo msihiri, wanu kwaswali djumwa, wandru wadjuwa msihiri ngwatawao, ba doktori ngondo ya swali pvala. Imafundi kamtsuelezo wanu, uka ngandjari mahatwari, undjonda na Mungu. Ngono mndru, undjonda na Mungu, ngomtsao, pvala kutsao Mungu. Pvanu mafundi, ndo lazima wadore nesa, zindrongoo zinu. Nde mafundi. Uka lelo yinu, utsona mndru undjo msihirini, kudjuwa utawa, hamtawa ola, ngutawa Mwenyezi Mungu, sha kutsutsaya mwanadamu, ukala dja swali. Ngawe na mndru kamri Islamu. Baina wana Mungu. Ibo swala no mfariki. Kekumdungu swala, la baina wana Mwenyezi Mungu madjuwa ba. Sha hundre ze djamaa ya, hundre djamaa. Hundre adjiri za djamaa. Sha ngotawe djamaa. Bari doktori kudja swali pvanu. Zila, ila jukumu niri hawe mafundi. Mafundi atsoka ntsu watsodo. Wano, remana we tiana jido we ngamizana harumwa entsi yinu za bariri. Eka rangamize mafundi, apvo yo hatwari, batsi mwambiyani uka harumwa entsi yinu pvaka wakati, harumwa ba ukaya, kapvatsi, Mwenyezi Mungu katsi. Ha? Engele imagine ka wakati waka undru ezi, undru wao. Otso swala ba, kadjo do swali. Kudjo ka msilimu. Ngwandru waka Mungu wakabulu wakati iyo. Ha? Sha pvaha Mwenyezi Mungu hadja iliya ngwao msihirini. Fatiha, te Fatiha kwezi. Na wana ndola ni mdjuwa kamba Mwenyezi Mungu kadja kadjana. Wana unafiki kwa mwinji harumwa entsi yinu. Na rahatse miyo yahatru. Na rahatse miyo yahatru. Sina ukiri. Djana wambe djao ngofanya djao. Ni wone ngofanya ngo udjo msihirini. Ba urufa djuba. Miyo mini ye djuba. Ngawe na kiemba, kamina kiemba. Mtsu djo ure ya pvangu. Fatiha. Ayi. Ayi, se Fatiha. Unaelewa? Pvandi, ni mana kawana wadjinikeshe usha hao. Mafundi ndo wanadamu pvao wadjinikeshe usha hao. Ye nyinyi ngamdjo shtaki. Nyinyi famiyi ya Djibrilu, ka Djibrilu, fundi, hamba mbi zindji, na ndrabo zindji. Ikao zambishiha, izo wazonesa apvo zambishiha ngapvo wandru wa sirikali, ikao waka madhwamana djana, leo kwatsi madhwamana. Ngwao, hama nderi mna wazonesa, uno zonesa ukana, ngwao hama ndasi apvaha. Est-ce que ze ndrabo zambishiha uka isho sharia shahanyu? Est-ce que ngamkonte o mporte plainte contre ze allégations zafanyilwa fundi? Pvanu tsi wambiyano, kwasi maislamu. Dungana, pvanu zo ndrongoo za, mimi mndru shahangu, raka uwalindi ya nshipara horreur. Eda wa fundi Djibril nandisa hale, tsiku dahoni hunu. Djibril akafungwa, ku lapitali, tsi ndesi mtsu lapitali, hadja duka lefukule, duka. Ndo aba Djibril atrawa, haku hangu ba. 3 mois, 2 mois. Hata mahakama ndo pvwandru djo mtunda, sha nda wala wandru. Wakana ukono, andja paro na procureur ya pvwandru dja hunu. Akwatsika ulida, kasha andja kawona pvamndru. Djibril aka. Uka udja pvanu wetsu djai. Ah, docteur, djeza pva. Ba, mwa mrambu, uka ula pula ula. Sha, kwacha kusubuti. Kapvanu, tadja ro. Kaula nao, tukimana tsono wambe uka sisi. Kana, ngashitaki ondo. Si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi rikandza ripvenuwe honneur ya le daula hatru. Habara bara rikandza mapesa, rikandza rile, kandza rile mapesa. No, kandza risite sharia. Mimi nazingara ndrongoo muzingara, mpaka lwashulo pvahanu. Ndizo nafanya. Izo wandru wanamba, mimi mshakule ze famille. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanu mwanadamu, esa wana nguo. Amwambieni bwana, mwanadamu esa wana nguo, utaona nkudi. Basi ngu, isikotoa nkudi ndo sabuni. Basi sabuni ya mwanadamu, mwanadamu amanda. Tso kati tsi uvumbwa nayi, ntsi hudjuwa. Ntsudjuwa hata, sha mtso kaza, ntsi udeya, ntsi udeya. Pvale ila nde sabuni ya. Tsi nde sabuni wo udju. Amhusingo, wongora hatsiho, mimi ngami na mbawe zirugo, amdjoze nkuni. Mpaka leo wendje niwambie kaswami ba pvale tsiparo kukalia. Tsiparo hamba ndrongoo fulani zamba ndizo Mwenyezi Mungu. Be koswali hata ndja msirini hata, zo ndrabo. Donc izo ndo wahamba, zo riswami. Bwana kaza, kani kaza ndrongoo ntsoni zo yo mi nadjaini. Mi mndru nambia tsambe, je m'en fous. Omumu hangu na mizilo umoja ufomola hangu. Mwanadamu waelewe. Shanti tsa mimi mwanadamu, mwanadamu mi nifanye ndrongoo hini. Tsi mi zamba nadi. Mwanadamu nakane kiburi hata, ekashi, mwanadamu ndjo mra duniani, ndo djushinda milikize fiya zahe segondi. Mwenyezi Mungu yarenge. Ha, ziheze tsena. Uli mwanadamu ndjo mra. Shi mwanadamu ndjo djabe kwa djako. Bangu mndru kanifanya kweli. Mndjo mra mdzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya ntsongeza nakantsi pvanu ndrongoo wao, wede djuwa babu djona be nsiki, nsiki, nsiki na ndrongoo wao. Wodo ndjo mra ba. Inga be tafauti iyo. Ura mndru na ustehi mndru. Bano wamba ro, ha? Mura Mungu, ura Mungu namnadje. Bano kwa swali. Au kusura Mungu bo mze. Ka sura mo uso bontsi ya tabe sho jori nganya ndo fofo uso. Ratse roho yaho, no muwa haho, ne mwananyaho. Andzize ze mwananyaho, yandzao. Izo djandzisao nafsi moya yaho, andzize mwananyaho. Edi kiislamu ya kweli, edi umma wa kweli. Bege ndrongoo za inu idi ya, ukanga toko ushitaki, na indini, kamna ufanya, riswami. Bano kaza ndrongoo zimete fin. Romba Mungu, kamwa pvendze, nizamba pvanu, wanadamu waelewe. Ha, ndo rekebeshiane ligohi. Ndo rentsi, bebe mimi ntsi, inu, karina udjuwa ukaya hali inu. Ha? We mafundi wake radhi katsi wa kritike mbapvi tsena, waelewe uka, amba ni pvanu sisi ngaro ishiliyao. Sisi ndo rikantso misirini. Wala wowo, ukatoka kotso misirini, wafeze darasa, katso mwendarni ula. Yala tsi malaika, wakalatsiza. Wala ndasi. Wala ndasi, lusungu wakalatsiza. Wekele mana rahundre fursa lelo ramba ukaya, bo mafwana, mbekebesha. Batsi djao. Haizo lugo sho mwi rambia. Kwamba ke pvwadzima wishiliana. Ngile lo mdru djo kamba pvwadzima mimi tso alifu ya iva usona daubi. Na pvamwona we fundi ufashe darasa ngo mano na funda mandau. Ha? Hashiyengo bayi, sha urumilwa ni mndru wa siasa, urumie, bayi urumie. Kisiasa. Tsi djao. Sikana ndo urumilwa no ndru wao. Nazofanya he lillahi, he dzina la Mwenyezi Mungu. Alwa nao, tukuya bode, ukaya, sisi ngaritsaho soma zatru, eka rivunzu mndru muwa harumwa le suala linu, elewe. Elewe ukaya, reka wanilia honneur, reka wanilia sheo sha le daula hatru, wadja one fundi watru, shemedji wangu, ne eri darasa kamili, ribeshela o marahaba, wadjao, rombe Mungu kaya, ezidjo dori hantsi pvanu ndjema, kamwa pvendze. Sha kazina dori hantsi ndrongo manda zinu, wandru wadjo helewa, fariki. Marahaba mendji, shukran.